Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы трамвайты депо. Тагъд рӕстӕгӕй бахӕсдзысты Дзӕуджыхъӕуы администрацийы исбонадмӕ. Ныхас кодтой, ацы аз республикӕйы 10 ног вагонӕй кӕй сифтонг кӕндзысты, ууыл. Цавӕр пъланыл бахӕс кодта бакусын республикӕйы разамонӕг, дзуапдӕттӕг куыстуаты разамонджытӕн ӕмӕ ма фидӕны цал вагоны фӕзындзӕн нӕ республикӕйы? Ацы аз республикӕ сифтонг кӕндзысты 10 ног вагонӕй. Фидӕн аз та Дзӕуджыхъӕуы депо фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн ноджы 35 ног вагонӕй. Республикӕйы разамонӕг Сергей Меняйло трамвайты депойы разамынды размӕ ӕвӕры сӕрмагонд хӕстӕ. Уыимӕ ма радзырдта ног трамвайты хуызты тыххӕй дӕр. Современные вагоны, два входа низкопольных, один вход обыкновенный и так далее, современный. Что нужно, чтобы мы их поставили Сети на привести линию? в порядок. Что нужно для того, чтобы сети привести в порядок? Вот Контактную сеть надо отремонтировать. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фыццаджыдӕр раиртасын хъӕуы трамвайты фӕндӕгты уавӕр. Ӕрмӕст уый фӕстӕ та куыстытӕ снысан кӕнын сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Первое, что надо сделать, это оценить вот все, что у нас сегодня здесь есть. Можем ли мы, не вмешиваясь ни во что, просто получить эти вагоны и поставить их на линию. Второе, оценив, если можем, ну все хорошо, да, спокойно. Но понимаем, что, наверное, не можем. Да? Поэтому для того, чтобы первые вагоны, которые поставить на линии, что нужно сделать? Поменять Тяговые подстанции. Тяговые подстанции. Трансформатортӕ, хызӕгтӕ ӕмӕ тыхдӕттӕг дӕлстанцӕтӕ сты заууат уавӕры. Хъӕуы сӕ сног кӕнын. Специалисттӕ зӕгъынц, куыстытӕ бирӕ. Сергей Меняйло депойы разамындмӕ фӕсидт промышленносты райрӕзты фонды ӕххуысы мадзӕлттӕм ӕркӕсын. Есть фонд развития промышленности. Вы с Минпромторгом переговорите, да? Какая разница? Вы частное лицо, юридическое, да, имеется бизнес, да, или муниципальная структура. Да. Можно закупить любое оборудование по, значит, линии фонда развития промышленности в лизинг. Цӕмӕй ног вагӕттӕн ӕмгъуыдӕй раздӕр сӕ куыст ма фӕкъуылымпы уа, уый тыххӕй Сергей Меняйло куыстуаты разамындӕн бабар кодта трамвайты модернизацийы план хӕстӕгдӕр рӕстӕг бацӕттӕ кӕнын. До четверга само трамвайное депо и контактная сеть будут поставлены в собственность, оформлены в собственность Владикавказа. Вот. Дальше. С Минпромторгом был решен вопрос о закупке нам нового подвижного состава. Первые 10 вагонов мы попросили, чтобы первые 10 вагонов пришли до конца этого года. Остальные 35 это в течение следующего года. Следующий шаг, который должен быть с четверга, до четверга должна быть разработана программа модернизации, значит, как трамвайного депо, так и, значит, самих, там, значит, самих маршрутов. Основная задача до конца этого года, вот до конца этого года сделать все, чтобы 10 вагонов, которые пришли, мы их могли поставить на линию. Тем самым вытеснив вагоны, которые по той или иной причине оказались в собственности чужой, и мы за них платим аренду. Ныридӕгӕн трамвайты депойы фыдӕбон кӕны 200 адӕймагмӕ ввахс. Зындзинӕдтӕ ййафынц кусджытӕ дӕр. Куысты бынӕттӕ ӕмӕ мызд зынгӕ фӕкъаддӕр сты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарстатыл ныридӕгӕн кусынц. Мы проговаривали в администрации эти вопросы. Непосредственно с нашими училищами проговариваем тоже вопрос. Они будут направлять, значит, рабочие. Что касается заработной платы, мы ищем источники дополнительного финансирования, чтобы направить на увеличение не только работников депо, это вся коммунальная сфера. На сегодняшний день средняя зарплата очень низкая, да? Мы путем собственных сборов, не трогая налоги, у нас есть тоже программа по собственным сборам, мы их увеличим и вот оттуда будем финансировать, вот, увеличивать заработную плату. Ног план регионы разамонӕгӕн бацӕттӕ кӕндзысты ног къуыри. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, трамвайӕн ис стыр социалон нысаниуӕг. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы бакусын йӕ бахъахъхъӕныныл ӕмӕ йӕ райрӕзтыл. Хуасауты Алина, Пелиты Сабина, Рамонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ.